Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Sya nĩ kwatya nĩ watinda nesa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2026, na ĩndĩ nĩ mũthenya ũla Akenya aingĩ malilikanaa mũika ala matiiwe nĩ thayũ na angĩ kũũmĩa maandamanonĩ ma mũika wa Gen Z kũleana na Finance Bill ya mwakanĩ wa 2024. Mavũa asu vamwe na mavũa angĩ nĩtũkũnengeleelya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko twa mbosi sya mwaka twala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. The young people of Kenya did not shy away from envisioning a nation. Tumechoka kuona vijana wetu wakipigwa risasi kiholela holela. Na tuliwapatia police escort kutoka mbele mpaka mwisho. Hakuna biashara imeharibiwa, hakuna mali ya mtu imeharibiwa. Mombasa kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo kũlilikana ala matiiwe nĩ thayũ maandamanonĩ mwakanĩ wa 2024. Ĩvinda ĩla ĩngĩ maandamano meĩkw'o nĩtwokie twavĩvĩsya ivanda. Yo kwĩtile kũseo kũno Kitui. Juu ukiangalia hizi vitunguu, 2 hours bila kuuza, unachoka mikono bwana. Mombasa Road is moving. Ũkamba kũkũsĩa mũuo, maandamano mailea kũtwaĩw'a, ĩndĩ atandĩthya mayasya nĩmakũnĩka mũno. I commend Kenyans for the peace. There are cases where you have general information about certain political actors and what they plan. Know, of course, that you cannot hold anyone beyond 24 hours. So by tomorrow, a number of them will be presented to court. Na Kipchumba Murkomen asya andũ 355 nĩmekĩwa mbĩnĩ maikonanw'a na maandamano ũmũnthĩ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsya na ĩkũlyo nĩ ũkũlĩtye atĩĩ, woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maandamano ma mũthenya wa ũmũnthĩ, vala isio mbingĩ itanakũsĩĩa maandamano aa? Woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maandamano ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala isio mbingĩ itanakũsĩĩa maandamano aa? 23915 na namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ete woni waku, wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV, mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩsye ũmũnthĩ wĩ mũthenyanĩ ũla Akenya mevathĩte kũmalilikana ala matiiwe nĩ thayũ mokonĩ ma maovisa ma volisi, ĩla amũika ma Gen Z matwaĩsye maandamano ma mĩatĩanĩo mĩvĩa kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwakanĩ wa 2024. Maũndũ ma ũkui na viasala mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmakwatana kana nĩmakwama ĩtina wa maovisa ma volisi kũvinga malelũ onthe ala malikĩlĩte mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kavindanĩ kau, atongoi kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmakwatĩanĩe na amwe ma andũ ma mĩsyĩ ya ala maisye mathayũ kũthi kwia malaa nza wa mbunge nene, vala aingĩ moo meethĩiwe nĩ kana maathiwe nĩ maovisa ma volisi. Kalonzo aineena na andĩki ma maũvoo easya kana mũthenya ũũ nĩ wa vata mũno kũmalilikana ala meyumĩlĩtye mateũkĩa kũkitĩa aki syoo, vala wathana kana ethĩwa akoosa ũtongoi mwaka ũkĩte, akaĩkĩĩthya mũthenya ũũ nĩ watwaĩw'a kwa ũuu na vate mĩvĩngĩĩsano na maovisa ma volisi. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ilovi, Benjamin Mwaka Mweũ, nĩwaendee na kũua ngewa ĩsu, na ĩndĩ yavya nũkũtũnengeleelya. Twĩsonga na mbee tũthi Mombasa kwa Angelina. Mĩatĩanĩo ya kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ kavindanĩ kala matwaĩsye maandamano ma kũleana na Finance Bill ya mwakanĩ wa 2024 nĩmatwaĩw'a kwa mũuo kauntinĩ ya Mombasa. Maũndũ ma ndambũka na ũtandĩthya nĩmaendeea ta tene, ateo imwe sya nduka syĩ mbinge masaanĩ ma kĩoko kumana na wia wa kũvithũkĩwa nĩ ing'endilĩ ila ilikĩlĩĩlaa maandamano. County Commissioner wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Nur, ayasya vai malĩ ĩnaanangwa kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ĩsu. Angelina yu nũkũtũelesya. Nĩ mĩatĩanĩo ĩla yambĩĩisye na mboya kanisanĩ wa ACK vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa. Amũika, ndongoi sya kĩndĩni na makundi ma kũkitĩa haki sya mwene nthĩ maĩ malilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ maandamanonĩ ma mwaka wa 2024. Amũika aa nĩmatwaisye maandamano aa kuma ngalĩko sya Mapembeni nginya ovisinĩ wa County Commissioner mayina, kũkwata malaa na kũkwatya mĩsumaa wonany'o wa kũlilikana amũika mbee wa 60 na ala mamaweta ta ngũmbaũ nĩ kwĩthĩwa matiwe nĩ thayũ mayũkitĩa nthĩ ya Kenya. The young people of Kenya did not shy away from envisioning a nation built on the foundation of respect for human rights, where citizens are treated with dignity. Unfortunately, instead of listening and actualizing their dream, the state opened fire against them. We shall never forget. Tulikuwa na wao kwenye mstari wa mbele, wakapigwa risasi, wakauliwa, na wale ambao waliwaua si watu wengine, wale ambao waliwaua ni polisi wa serikali hii. Ndio maana rais ametoa compensation. Otherwise ingekuwa si polisi ambao waliwaua hawa watu, rais asingetoa compensation. So we want to tell the police, enough of deaths. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wakipigwa risasi kiholela holela. Tuko na watu ambao wanafanya udhalimu, wanafanya uhalifu, wanakiuka sheria, lakini hii ni nchi inaendelea upande wao na kuweza kuside na wao. Ndongoi sya kĩndĩni nĩsyavikĩĩa kũthingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na ũmwe na kũlũlũmĩĩlw'a kwa mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Ombi letu na pia kunaitisha kwa serikali kwamba tafadhali, kwa wale wapendwa waliolala, wapatieni justice. Those people ambao walifanya matendo haya ya maovu, ombi letu ni kwamba washikwe na wapelekwe kotini kusudi tupate amani na tuendelee kuijenga nchi yetu. Na lingine ni kwamba pia hapa mbele kuna election inayokuja. Na kama tutafanya mambo yasiyokuwa mazuri kipindi na majira haya, hata election hii haitakuwa nzuri. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba tuanze kujenga kuanzia sasa. Kavindanĩ kau, County Commissioner vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Nur, nĩwamakathie amũika aa kwa kũtwaĩsya maandamano ma mũuo na ala waweta ta me ungu wa ũseseei mũvyũ wa maovisaa ma volisi, vala yu maũndũ ma ndambũka maendeea o nesa vate na isiĩi, ateo imwe sya nduka masaanĩ ma kĩoko syĩ mbingange nĩ kumana na wia wa ithokoo. Na tuliwapatia police escort kutoka mbele mpaka mwisho. Mwisho, mkakuja vizuri. Hakuna biashara imeharibiwa, hakuna mali ya mtu imeharibiwa, na tungependa tuendeshe hivyo. Hii mambo yenyu itashughulikiwa. Tunasema pole kwa wale walipoteza maisha, na kama serikali tunasimama na nyinyi, na tunajua pia kuna mpango ya serikali ile inafanywa, na already walikuja walifanya public participation, na kama kuna kitu ya kuongezea, tutaweza kuongezea kuona kwamba serikali itaweza kuridhia wale walipata shida, wale hasa walikufa, wale walipoteza maisha ama wale waliumia. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũthi kwa Karo, mũuo nĩwakũsĩwa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala maovisa ma volisi me kĩla ngalĩko kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainaendeesya mĩatĩanĩo ĩte ya mũuo kana ũkwatya myaki malelũnĩ. O vamwe na ũu, amwe ma atandĩthya ala ũmũnthĩ matanavingũa viasala syoo maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaweta kana maendee na kũtala wasyo kumana na kũlea kũvingũa viasala syoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, o vala amwe ma ene nthĩ makũlya silikalĩ yĩw'e kĩĩo kya ene nthĩ, na mũno mũno ala matiiwe nĩ endwa moo ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwakanĩ wa 2024. Karo. Ũmũnthĩ kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩkwakũsĩĩwa mĩatĩanĩo, ĩndĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ maũndũ meĩ kĩvathũkany'o ĩtina wa maovisa ma volisi kwĩthĩwa me kĩla ngalĩko nĩ kana kũnengane ũseseei, kũĩkĩĩthya mũuo o vamwe na kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya kwananga malĩ kana kũkwatya myaki malelũnĩ. Amwe ma atandĩthya maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaweta kana nĩmaendeea na ũtala wasyo kumana na wia ũla ũtumie matavingũa viasala syoo nĩ kana mekakwate asala kumana na mĩatĩanĩo. Ti kĩndũ kĩthũku kũseek justice, but business community ithyĩ twĩneena nĩtwaĩtye mũno. Nĩtwona biasala mbingĩ vaa Masakũ syĩ mbingange. Twambĩĩe na biasala nene o ta ila sitũ sya kĩna supermarkets nũndũ wa tension ila siendee town, na isu nĩ kũmaanisha kana uchumi wa Masakũ na income ya Masakũ ya ũmũnthĩ nĩtheeie nthĩ mũno. Number two, transport sector nayo nĩ affected. Ithyĩ andũ ma Masakũ tũndipendiaa na andũ ala methaa malikĩte town nũndũ wa ũta mbithaa ila tũtesaa kũu matukanĩ maitũ, na nĩwĩthĩa kana andũ ala me kũya mashinani maitonya kũ access town. O yĩngĩ nĩmaweta kana ũmũnthĩ silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ maovisa ma volisi nĩyeyumĩlya ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya mũuo, ĩvuso yĩla maweta tayo yatetheesya vanene kũsiĩĩa mĩatĩanĩo na mbũlĩli ila syũkaa kwananga malĩ ya ene nthĩ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Kĩĩ kĩonany'a kana ũkweli nĩ kana ũsalama nĩ mũkwatĩĩe, na twaisya viasala sya ene nthĩ almost 40% nĩ mbingũe na kwĩna mũuo. Waisye ĩtina wakwa nĩwene asikalĩ, na wesĩla kĩla lelũ nũĩthĩa security nĩ tight. Na etha nĩ maandamano ma w'o, mekĩwe maandamano, andũ maandamane, maelesye mathĩna moo, na kĩu kĩithela. Lakini culture goons, that should be stopped. Nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya nĩyethukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ, o vamwe na kũĩkĩĩthya ũw'o na wumĩlu ĩvindanĩ yĩla mekwĩthĩwa mayĩĩva kana kũmanenga haki andũ ma mĩsyĩ ĩla yatiiwe nĩ endwa moo ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya mwaka wa 2024 mwei wa thanthatũ ya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ, vala mĩatĩanĩo ya ũmũnthĩ yĩ ya kũmalilikana. Syana isu nĩsyaĩlĩte ũkombeseitiwa kũlingana na kĩla kĩendee na kwĩkwa. Ũndũ ũla wa kelĩ nĩ kana asikalĩ ala maathie syana isu isasi na mooneka nĩ kamera na mooswa nĩ simũ nĩmaĩlĩte kũatĩĩwa na makakwatwa. Wĩse ĩthĩa ũkunĩkĩli nĩweetha wĩ 100%. Yĩkwe kwa umĩlanu na ndaikatete ũtia mũndũ, either mũndũ wooiwe mwana kana mũndũ waathĩiwe mwana, nĩ kana wĩse ĩthĩa namo nĩmeanĩwa. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Wĩ mũthenya wa kũlilikana amũika ala maisye mathayũ vaa Kenya nthĩnĩ wa maandamano ala makũsĩĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, maũndũ ma ũtandĩthya na ndambũka ilembetanĩ ya Ũkamba nĩmavĩngĩĩsĩkaa mũno, vala isio mbingĩ syakũsĩĩa mũuo na maovisa ma volisi kũlũlũmĩĩlya ũsesei. O na wĩ o vo, amũika ala me maũndũnĩ ma kĩla mũthenya isionĩ sya Ũkamba nĩmenda silikalĩ kũkunĩkĩla mũno mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ ta kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Boniface. Na kwĩthĩwa amũika moneka masokonĩ me kĩvathũkany'o isionĩ sya Ũkamba, aingĩ nĩmoneka maikatha vata wa kwĩthĩwa na mũuo na kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩte na mathĩna kana nduthĩ. Maiweta nzĩa ya mũuo nĩ mbaĩlu vyũ kũmalilikana ala maisye mathayũ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya mwaka wa 2024. And today we are here, tuko hapa Emali. Tunakumbuka the second anniversary for our fallen soldiers during Gen Zs. They are not soldiers, but Gen Zs wenye tulipoteza maisha yao. Na tungeomba, kuna security ya kutosha. Tunaomba tupewe ruhusa tuomboleze tu kwa amani. Tulipoteza watu wenye tulikuwa na hopes nao kwa our future, and tunasema pole na tunawaomboleza to our fallen Gen Zs and youths. Kwa njia ambayo inastahili, lakini si ya kuharibu mali ya watu. Kwa hivyo basi, tuna encourage ama kuwahimiza wengine ambao wanasherehekea hii siku, wasiichukulie ni siku ya kuharibu mali ya watu, bali ikuwe ni siku ya kuwaomboleza ambao walipoteza maisha yao. Namo maovisa ma volisi isionĩ sya Ũkamba nĩmethĩwa maitũmanya mũuo na kũĩkĩĩthya kana kũina nduthĩ isionĩ ithi, o ũndũ ũmwe na kũsesea malĩ ya ene nthĩ, mevu maviasala katĩkatĩ wa malĩ ĩngĩ ya vata. Things are running on smoothly, and most of the businesses are going on. The only issue that maybe you can say is that the public service vehicles, they are not operating. But so far, the area is well secured. We have a quite good number of officers who are on the ground, and we are not relenting. We are pressing on until we ensure that all is well. Na sisi kama macommanders tulikuwa tunaendelea kupatrol kila area na kufanya supervision. Ile kitu nitaambia wananchi, muendelee na business zenu. Sisi tuko kwa ground kuwapatia security. Biashara imeendelea, masupermarket zimefunguliwa. Kuna officers tumeweka kwa masupermarket, kwa kila business. Hakujakuwa na issue yoyote. Business inaendelea kuanzia asubuhi. Ene nthĩ nĩmethĩwa maumya wĩto kwĩ silikalĩ kũtheesya maũndũ ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ ta kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, na ĩngĩ silikalĩ kũthũkũma na ũĩkĩĩku kwĩ mwene nthĩ, kũveta ngananĩo kana mathĩna ala maendee na ũoneka katĩkatĩ wa ene nthĩ na silikalĩ. Lakini ithyĩ tũi na maandamano ithyĩ. Ithyĩ tũlekelwe ngalĩ, na andũ mailekw'a, nũndũ ve andũ angĩ meũthĩnĩa kũkũ. meenda o Ilovi. Ve angĩ me Ilovi meenda ũka kũũ. Yu ĩ, yu twĩĩka ata? Maandamano yu nĩ makĩ, nĩ makĩ. Na kũũ Tala iw'o kwĩna mũuo, nĩw'o kwĩna mũuo mũseo mwa nyie. Mwa kũũ iw'o kwĩna mũuo mũseo. Mwa ta vaa kwitũ mwana, mwa vaa Senjiki nĩw'o vaseũvĩte mwa nyie. Na sisi ambao tuko hapa kwa barabara hatupati kitu. Juu ukiangalia hizi vitunguu, 2 hours bila kuuza, unachoka mikono bwana. Mũtongoi TV, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Mũsyĩ wa Kitui nĩwakũsĩĩa ũuu mũnene mũthenyanĩ ũla ũkwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa na maandamano ma kũlilikana ala maisye mathayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma mũika wa Gen Z mwakanĩ wa 2024, vala maviasala mekala me mavingũe. O na wĩ o vo, atandĩthya aa nĩmalalamĩka mũno mayasya nĩmatalany'a wasyo nĩkwĩthĩwa athooĩ nĩmalea kumĩla maikĩa maandamano asu matwaiwe. Onesmus. Maũndũ ma ũtandĩthya kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmevũlwa nĩ ũnyivu wa athooĩ, vala atandĩthya kwĩthĩa makwata wasyo mũnene ũmũnthĩ kumana na matĩsya ma maandamano ala matũũsya nĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui, atandĩthya asu nĩmawetwa na kwĩthĩa Kitui kũtana kũsũa mĩatĩanĩo. Ene nthĩ ĩngĩ nĩmevũlw'e nĩ wia na kũlea kũvika masokonĩ ũmũnthĩ, kĩndũ kĩla kyatumie atandĩthya aingĩ makwata wasyo mũnene yasyonya na matukũ ala angĩ. Ĩvinda ĩla ĩngĩ maandamano meĩkw'o, nĩtwokie twavĩvĩsya ivanda, na syĩndũ sitũ syooswa syekangya ĩtheka. Ĩndĩ syoo kwĩ kũseo. Kuma kyoko kwĩ na mũuo, kũingwa maandamano manesa kwĩthĩa. Syoo kwĩ na mũuo mũthei, Kitui kwatinda mũuo mũthei, kũingwa maandamano. Kwĩ na asikalĩ metũsalaũndĩte nũndũ mene kũsungwa nũndũ wa mũuo. Ũkĩnesa kwĩthĩa na maandamano, at least syoo kwĩ na customer. Ĩvinda ĩsu ĩngĩ tũyakwata customer, mokaa makethĩa ũndũ mwaki wakanĩtw'e, makasemba makathi. No ĩtha twaĩ na ĩvinda yũmũ mũno nũndũ ona ithyĩ teekie ũsemba tweethĩwa tatia syĩndũ. Ĩndĩ Ngai nĩ mũseo syoo nũndũ ĩtũtee. Kwoou tũyaata mĩio ĩte yekangisw'e ĩtheka. Ĩndĩ syoo nĩtũtee, customer nĩikũka. Ũtoo nĩ nini nũndũ andũ maingĩ mainumaala no maũkĩaa nũndũ wa kĩla moonie. Atandĩthya aa nĩmakathĩĩe ĩtambya ya ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui kũlea kwĩyumĩlya malelũnĩ, vala makũlya ekali ma kaũntĩ ya Kitui kũendeea na mũuo no kana kũsũvĩa malĩ yoo vamwe na ũtandĩthya. Yo kwĩtile kũseo kũno Kitui, kwĩtile na maandamano. Ti ĩla ĩvinda ĩngĩ, ũseo kwĩ kũseo mũno, twĩtũngĩa Ngai mũvea. Maisha makwa me maũmũ nũndũ ndiata syĩndũ ta ũndũ mĩthenya ĩla ĩngĩ ũndũ nĩthesaa. Numa vala nĩthũkũmaa nooka, nũndũ nĩthesaa ĩ ya moyo, ndyavikĩa kwĩkatĩ kũta nũndũ nĩnakĩa ndikeka, ndikalike mũisyo. Na nyie neethĩa eka nĩvike nyũmba kwĩ tene nĩthũmũe. Menoka monthe nũndũ wa maandamano, kĩtumi monaa moka nĩmatonya nĩ maandamano methĩwa mevo syĩndũ syoo nikwanangwa. Ala mavikie, mavikie o manini. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya maũvoo ma Onesmus metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩ tũisyokethya nĩtũkũendeea kũnengeleelya maũvoo ma maandamano vamwe na maũvoo angĩ. Nĩ ũkũlĩtye woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maandamano ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala isio mbingĩ itanakũsĩĩa maandamano. 23915 Mũtongoi TV, Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ mei maseo kwa kũlilikana mũika ala matiiwe nĩ thayũ mwakanĩ wa 2024. Endeea na kũneenany'a naitũ, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana. Au yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management, na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 6 twĩ Kĩbwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta, wa katatũ matukũ 24 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office, wa katano matukũ 26 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya, na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe, ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini, ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza, ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Deus Kenya Limited kwĩsĩla 0742516632, kana ũtũme email kwa info.ke@deus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.deus.co.ke. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya NEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya tũthi kwa Osea. Ũmũnthĩ ene nthĩ maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũlilikana ala matiiwe nĩ thayũ na angĩ maũmĩĩa maandamanonĩ ma mwakanĩ wa 2024 ma kũleana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka ũsu. Maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmaendeea o ta tene, vala mũuo wakũsĩĩwa mũthenyanĩ ũũ, atandĩthya maivingũa maviasala moo ta mĩthenya ĩla ĩngĩ. Amwe ma athũkũmi ma matatũ mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ nĩmaweta kana nĩ ũtalo mũnini wa akui wĩyumĩlye ĩsesonĩ kana isesenĩ sya ũkui ngalĩ mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ siitĩĩsye savalĩ sya kũthi kũasa ta kuma Mwingĩ kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi na Mombasa, vandũ vake kũkua isionĩ sya ndũanĩ. Hosea Kĩmanzi. Ũvathũkanu na isio mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya ila syatwaĩsya mĩatĩanĩo, vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya nĩmaendee o ta tene, kumana na kwĩthĩwa amũika matanatwaĩsya mĩatĩanĩo. Athũkũmi ma ngalĩ sya ũkui maiweta kana ũtalo mũnini wa akua nĩw'o wakũsĩĩwa isesenĩ sya ũkui, mailasimĩka kũkua kũthi isionĩ sya ndũanĩ, kumana na wia wa wasya wa maandamano mataũninĩ manene. Sya ũkui kwĩ na andũ mengĩ nũndũ mokaa mosyoka mĩsyĩnĩ, nũndũ nĩmokĩa kwambata taũni. Asy'o Mwingĩ kwĩ na maandamano, ĩndĩ kũte na maandamano, wĩa ndwĩĩkw'a nesa, nũndũ ĩla maandamano mawetwe, andũ maingĩ nĩmakĩaa kũthi o savalĩ, angĩ lakuta moke o vingũa kũla kwa ũkuvĩ, maũndũ maendee ũndũ maendeeaa ta tene. Ũu kwĩ na maandamano na kũte na, kwĩ na maandamano, kwĩ kĩvathũkany'o kyovo. Ĩla maandamano mawetwa mawĩa mekalaa ũndũ ũngĩ, ĩndĩ maandamano matekw'o, wĩthĩaa wĩa ũthuaa ũndũ ũngĩ. Ĩ, kũu sy'o nũkwĩthĩwa kwĩ maandamano, wĩa ndũthuaa ũndũ kũthuaa, kũte na mũno wĩthĩaa wĩa wĩ mwingĩ, ĩndĩ sy'o wĩ o mũnini, wĩ na athũkũma ũndũ tũthũkũmaa tene. O wĩ o vo, atandĩthya ma mawĩa kĩvathũkany'o maiweta kana maũndũ ma viasala me nzĩ mũno, kwa kwĩthĩwa ũtalo mũnini wa ene nzĩ nĩw'o ũkwonekaa mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ, kumana na wia wa mũika kũtwaĩsya mĩatĩanĩo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ mwana biashara kuma vaa Mwingĩ. Sy'o ta nĩ mwana biashara nĩnakũnĩka mũno, nĩkwĩthĩa andũ me noko ũndũ mokaa matukũ angĩ. Kwĩthĩa sy'o andũ makũexpectaa kwĩthĩa maandamano kũu Mwingĩ, na asikalĩ ala me deployed kĩla vandũ vonthe ethĩa andũ moka masyokete, mokũna shughuli sya mĩtũkĩ, ethĩa tũineka ata, tũinathũkũma nesa ũndũ tũthũkũmaa matukũ angĩ. Nĩtesaa ngũa, kũndũ sy'o kwĩilye, soko ndĩ nzeo, kwĩ na customer, kwĩkilĩtye ũkilya no tũkĩaa, lakini ũkwĩthĩa customer syĩkw'o, totally hakuna customer. O wĩ o vo, namo amũika maiweta kana kĩtumi kĩnene kya kũlea kũtwaĩsya maandamano nĩ wia wa wanangĩko wa malĩ na kũũmĩw'a nĩ volisi, maikũlya silikalĩ kũnenga amũika ũthasyo wa mĩatĩanĩo vate volisi kũlikĩlĩĩla na kũtũmĩa vinya mwingĩ kũmoomĩsya. Ĩla tũtaneeka maandamano, ĩmaanisha ĩmwe twĩ na wia nũndũ wa kĩla twonete kĩkwĩkwa nĩ silikalĩ ĩĩ yitũ ya Mũsumbĩ William Ruto. Kwoou nendaa kumya ũthuthyo kũla kwĩ silikalĩ masingatĩe mũno maũndũ ala me na maana, na ta mũno ta ĩvia ĩĩ natw'ĩkie ĩkumw'a, syana ila syaũmĩie. Ithyĩ ta amũika nĩtũkwasya kana syĩndũ isu ti mbaanu na tiyo solution ya kwĩthĩa andũ maitũ kana syana sitũ syoowaiwe. Nĩvaĩlĩte ũmanzwa solution ĩngĩ nzeo ya kũtũa, ĩtonya ũtethya kĩla mũndũ. No kethĩa ithyĩ ta amũika nĩtwanengwe freedom ya kwĩyelesya na kũweta mathĩna maitũ ala twĩ namo kũla kwĩ silikalĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Mũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Tũthi kwa Kĩtavi, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen easya andũ 355 nĩmeekĩwa mbĩnĩ kumana na maandamano ala matwaiwe kũndũ kĩvathũkany'o kũlilikana ala matiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma mũika wa Gen Z matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2026. Murkomen easya ala mekĩiwe mbĩnĩ nĩmeũvikw'a kotinĩ ungu wa masaa 24 kũsikatĩwa na ĩkoani ya ũsangili. Ayasya ateti kĩvathũkany'o nĩmalikĩlĩlĩte maandamano ma mũika wa Gen Z. Charles Kĩtavi. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwakathĩĩa Akenya nũndũ wa kũtumany'a mũuo nthĩnĩ wa maandamano ma ũmũnthĩ ma kũlilikana amũika ala matiwe nĩ thayũ mokonĩ ma volisi maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Aiweta kana maũndũ maendeea o ta tene isionĩ syonthe vaa Kenya. Tumeshukuru sana kama idara ya usalama kwa sababu ya vile Wakenya siku ya leo walijitokeza kuendelea na kazi zao, na tunawashukuru wale ambao walifanya maandamano kwa njia ya amani, na pia tunawashukuru maafisa wetu wa polisi kwa sababu ya kazi nzuri walifanya kudhibiti wale wahuni ambao walikisia kukuja jiji la Nairobi kuharibu mali na kuumiza wananchi. Na tunawaambia pole Wakenya ambao pengine kwa njia moja ama nyingine tuliwaharibia wakati wao wangekuwa wangekuja ofisi ama kazi ama biashara kwa sababu ya ile kazi tulifanya ya usalama. O na ũu wĩ o vo, Murkomen nũumbũla kana andũ 355 nĩmekĩwa mbĩnĩ, vala 161 mekĩwa mbĩnĩ kauntinĩ ya Ilovi, 123 Kajiado, na thanthatũ mekĩwa mbĩnĩ kauntinĩ ya Meru. I had already listed the number of people that have been arrested in different parts. That list, you know, the before, there is no before, because it was a very short time. Between the time we, last night and this morning was very, and up to now was a very short time. It's not even 24 hours. So it's difficult to say there is a pre and post. And you see, less than 6 hours after our press conference yesterday was today. So as last night the police continued to carry out their responsibilities, there was no time to segregate that this one was arrested at 3, at 9, at 10, or midnight, past midnight. So it's a very short time. And that is not very material. What is material is that where they were arrested, what they were arrested for, and when they will be presented to court. You know, of course, that you cannot hold anyone beyond 24 hours. So by tomorrow, a number of them will be presented to court. Kavindanĩ kau, Murkomen nĩwaendeea kũtũla mũtĩ atongoi ala ũkũmaweta ta mevangĩthĩtye mbũlĩli sya kũlikĩlĩĩla maandamano ma ũmũnthĩ kũete wanangĩko wa malĩ na ithokoo. There are cases where you have general information about certain political actors and what they plan. And as you saw even today, yesterday I didn't mention any name, but as a result of what I said yesterday, one of them lifted his hand up and started responding to me in the morning. So, you know, it's only the guilty who are afraid. And as you saw today, one of them wrote a very long Facebook post to defend himself, even if I didn't mention his name. So those are some of those actors in place. Actually concentrate on arresting the very perpetrators, the person who is found on site and the one that is carrying out that criminal activity, so that then if they wish to go and name their sponsors and implicate them, that then we'll pick from there. Thank you. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Akenya maendeesye maandamano ma kũlilikana ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma mũika wa Gen Z mwakanĩ wa 2024. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatwaisye ndambũka ya kũthũima waki wa Bomas International Conference Centre, ayĩkĩĩthya kana isiĩi nĩsiũthĩnĩkĩwa kũĩkĩĩthya kana nyũmba ĩĩ ya mbũmbano nĩyathela kwakwa. Mũsumbĩ asya waki ũũ wathela, Kenya yĩthĩwa neyo ĩtongoetye ĩlembetanĩ umĩlonĩ wa sua na katĩ kwa kwĩthĩwa na ikundi kana kũndũ kũseo kwa kũmbana, kĩndũ kĩla kĩkwongelanga ũtalii vaa Kenya kwĩanana nake. Nthĩnĩ wa ndambũka ya kũsisya maendeeo ma waki wa mũlati wa Bomas International Conference Centre, BICC, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana nũkũĩkĩĩthya kana mũlati ũsu nĩwathela, aiweta ta waki ũũ wĩthĩĩtwe wĩtwaiwa vandũ va myaka kauta, aitalany'a kũendeea kwete maendeeo ya kĩvathũkany'o mevo waki wa maoteli, iwanza sya mathaũ, vamwe na iwanza sya ndeke. Unajua hii Bomas imepangiwa miaka mingi, lakini nilisema juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hii tujenge, si ndio? Hii nazungumzia miaka ngapi hii Bomas? Ni karibu 25 years. Kwa hii mjengo si ni 1.5 years? Bado mko na kazi hapa. Ngojea, ngojea kidogo, si ndio? Sasa iko hoteli hapa, tunataka mkimaliza hapa mnaingia kwa hoteli. Kuna hoteli mbili hapa, kuna mall. Tunataka kujenga mall kubwa hapa. Sawa? Alafu kabla hamjatoka hapo, tunataka kujenga arena pia. Bas, alafu mkimaliza, tunaenda airport. Ĩngĩ, Mũsumbĩ Ruto nĩwatalany'a maendeeo kĩvathũkany'o ala ethĩĩtwe ayĩka, syĩvo nyũmba sya thooa mũnini, masoko, o ũndũ ũmwe na iwanza sya ndeke, aiweta wendi wake nĩ kũtwaĩsya Kenya na mbee. Unajua, tulikubaliana ya kwamba Kenya lazima tupange vile vijana wengi watapata nafasi ya ajira. Na ndio sababu tukafanya program kubwa ya housing. Tukafanya program kubwa ya markets. Tukafanya program kubwa ya hostels. Program ndio hii ya Bomas. Ile stadium ya Talanta tunajenga ingine 28. Hata leo nimekuwa na watu wa Turkana, mpaka Lodwar tunajenga stadium. Stadium ilikuwa inajulikana tu hapa Nairobi nini nini, nikasema hii Kenya lazima tutembee, tukitembea pamoja. Kila sehemu ya Kenya itembee. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwaleanaa na siasa sya mũaanĩko wa kĩmbaĩ na kĩmena, aimenda Akenya kwĩthĩwa na ngwatano. Ndio tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya chuki, hatutaki ubaguzi, hatutaki ukabila, tunataka tuungane tuwe pamoja. Si ndio bwana? Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũi, na ĩvinda ĩvĩta kũzũ na ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Twambĩlĩlye na katina kwa ũkunĩkĩla vala ĩtina wa eĩtu ma Harambee Starlets Under 17 kũsyokethya kuma nthĩ ya Tanzania, vala manaminie mwanyanĩ wa katatũ nthĩnĩ wa mathaũ ma CECAFA mwakanĩ ũũ. Yu kĩkosi kyu kya Mildred Cheche kĩkwatĩwa kũlika kambinĩ kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma kũmantha tikiti wa ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup Under 17 mwakanĩ ũũ, mathaũ ala mekwatĩwa kwalanw'a nĩ nthĩ ya Morocco. Sami Mũteti, katina o vanini. Ĩtina wa eĩtu ma Harambee Starlets Under 17 kũsyokethya kuma nthĩ ya Tanzania, vala manaminie mwanyanĩ wa katatũ nthĩnĩ wa mathaũ ma CECAFA mwaka ũũ, yu kĩkosi kyu kya Mildred Cheche kĩkwatĩwa kũlika kambinĩ kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma kũmantha tikiti wa ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup Under 17 mwakanĩ ũũ, mathaũ ala mekwatĩwa kwalanw'a nthĩ ya Morocco. Matukũ ana ma mwai twathi, Harambee Starlets Under 17 makathaũka na nthĩ wa South Africa kĩwanzanĩ kya Lucas Moripe, na ĩtinanĩ maithaũka nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũsyokeanĩo kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi matukũ 12 o mwainĩ ũsu. Harambee Starlets kwĩkwatĩa tikiti ũsu ĩthĩwa lasima kwoo masinde South Africa. Ethĩwa nĩmeũkwata tikiti ũsu, ũũ ĩthĩwa wĩ ũsindi mũnene kwa eĩtu asu ma Junior Starlets na ala methĩĩtwe mayĩka nesa. Ndilivotea Mũtongoi mathaũnĩ, nĩtawa Sami Mũteti. Asante Sami Mũteti nũndũ wa ũkatina nakwa. Eka nĩkatulizya na ndikũna pasi twelekele mathaũnĩ ma World Cup, vala kĩkũngũ kya World Cup